furie neptunienne. Le nez rivé à la vitre qui te coupe du reste du monde, tu regardes s'éloigner les bateaux et tu voudrais partir avec eux. Tu les vois glisser sur l'eau et parfois se démener et se battre. Et tu voudrais participer à ce combat. Tu veux lutter, toi aussi, tanguer sur le pont, t'accrocher de toutes tes forces au mât ou maintenir de force le timon. Attention! Un homme à la mer! Il ne sait pas nager! Il fait nuit, il fait noir. Discrètement, tu récites une brève prière pour le marin, priant pour le repos de son âme. De la fenêtre de ta cuisine, tu entends le vacarme du vent faisant claquer les voiles. De l'eau se jette rageusement contre les hublots dans un effort saccadé pour s'infiltrer dans le vaisseau, pour l'inonder, mais elle n'y parvient pas. L'eau gonfle, se détend, lave le pont, balaie tout sur son passage. Boire, poupe et proue. Elle en veut aux hommes de violer son éternité, sa plénitude, sa maternité, son absolu. Tu n'as ni peur, ni froid, ni soif, ni faim, marin. Tu ne fais que répondre vigoureusement aux assauts des éléments. Si tu ne peux pas les vaincre, au moins tu te défends du mieux que tu peux. Sous les trombes d'eau, le vaisseau, brutalement illuminé par les éclairs, devenu minuscule, se démène comme un cheval rétif. Il piaffe, hennit, se cabre, se plie en deux, se redresse, gémit, hurle. Mais la violence de l'ouragan étouffe tout cri de révolte. L'eau rugit, aboie, crache du crachin, envenime le venin, fulmine, gesticule, hurle, s'époumonne, tonne, résonne, agite ses tentacules, fait d'horribles grimaces, menace de tuer, se ravise, assène le coup par derrière, le regrette, fait la paix 3 secondes pour se faire pardonner, puis oublie ses bonnes intentions, rage à nouveau, spectaculaire forcené, endiablé. La mer, agitée de violentes contractions, se gonfle, se détend en hurlant et en pleurant. Elle va bientôt donner naissance et renaître elle-même. Elle donne libre cours à son autre moitié, tourmentée, tendue, terrifiante, tourbillonnante. Les crachats d'eau dardent, piquent, harcèlent, brûlent, deviennent lames de couteau, de rasoir et coups de marteau. Le travail à bord est dur. Le corps est mis à rude épreuve. Éternelle lutte entre l'homme et les forces de la nature. Soudain, aussi brutalement qu'il est apparu, l'orage se calme. Le hurlement terrible du vent se tait, remplacé par d'immenses stratus couleur d'acier qui s'étirent avalés sous peu à leur tour par de gigantesques cumulus blancs. Le soleil émerge craintivement, observant l'œuvre d'une nuit ravageuse et tourmentée. Il se penche vers la mer, la lèche, la calme, la minaude, la minouche et amoureusement l'amadou. La mer, toute véhémence calmée, cajole à son tour, caresse, redevient mère, recommence à donner, toute douceur, généreuse, apaisante et grisante à la fois. Apprivoisée, l'eau, en même temps que le jour, prend naissance, accouche. Elle donne vie à des milliards de gouttelettes minuscules, enfants du soleil et de la mer, qui se transforment dans cette aube devenue paisible en de magnifiques arceaux multicolores. Comme il fait bon maintenant de naviguer sur des eaux tranquilles. Tu retournes sain et sauf devant ta fenêtre, maintenant embué de rondes vapeurs de ta respiration. Tu n'as pas vu le temps filer. Demain, ton imagination suivra le même parcours, t'entraînant à nouveau vers un ailleurs déchaîné, pendant que toi, tu fais claquer ton linge à vaisselle bien au chaud devant la fenêtre de ta cuisine.